Nagduduma mata serbisyo ti gobyerno tinagnumaran dagiti umili iti may sa barangay Ijay Abra. Kalpasan nga iniya sidig ti Department of the Interior and Local Government ti serbisyo. Ada detalye ni Jam Malingan ti Philippine Information Agency Cordillera. Naduma-duma a serbisyo ti gobyerno ti inyasidig ti Retold Community Support Program wenno RCSP Serbisyo Caravan iti barangay Nagaparandang Las Abra. Malaksid kadagiti serbisyo kas iti libre apukis, konsultasyon, libre nga agas ken tulong manipod iti naduma-duma nga opisina ti gobyerno na addaan metlaing iti dialogo maipanggep kadagiti issue iti komunidad. Iti may katlo nga parte na dito ikat iso di jayen pinang-enhance ti barangay development plan. Iso nga di nga tumulungan iti municipal government, provincial government, ti DILG, akas facilitators, ken dagiti national agencies tap no ma-identify nga talaga no anya dagiti appropriate nga needs dagiti barangay nga isonto iti lungalong tayo iti national government. Buo nga bagbagik at sukot-sukot. Kung nabayagon sir, di pala napan nga lawas, badi mo't malalaingan dahil ito sibot ko. Kasalamot bulong, nagpapailo ta mo ito nga mahamot malalaingan. Iso nga, abya marakya doon na ita, imay kayo ta makatik apang sir, para mo malaingan ako. Kabayatan na impeteng ni Danglas Vice Mayor Russell Bragas ti kinapateg ti panakitinulong ti komunidad iti gobyerno. Antayo nga may libak nga tinagaparang nabaybayan nga lugar. May isa nga lugar nga naliplipatan nabaybayan dagiti nagkalkalabas ng gobyerno. Antay may libak na ita. Kung magsipot na nakikooperar kayo, you supported the administration, you supported the government, binigbigyo, gusto nga turay, si pinili yung tinasyan nga dana, nagbang na lang agmarignayo, malakam no niya gusto nga gobyerno. Malaksid iti barangay Nagaparan, 20 barangay pay iti probinsya ti Abra, tinagpaisidong iti RCSP ti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Manipod dito'y Abra, Jam Malingan ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pambansang TV iti Barok a Pilipinas.